Pubbe va me bhikkhave sambuddha anabhisambuddhassa bodhisattasseva sato etadahosi: Ko nu kho rūpānaṃ assādo, ko ādīnavo, kiṃ nissaraṇaṃ, ko saddānaṃ assādo, ko ādīnavo, kiṃ nissaraṇaṃ, ko gandhānaṃ assādo, ko ādīnavo, kiṃ nissaraṇaṃ, ko rasānaṃ assādo, ko ādīnavo, kiṃ nissaraṇaṃ, ko phoṭṭhabbānaṃ assādo, ko ādīnavo, kiṃ nissaraṇaṃ, ko dhammānaṃ assādo, ko ādīnavo, kiṃ nissaraṇanti. Tassa mayhaṃ bhikkhave etadahosi: Yaṃ kho rūpe paṭicca uppajjati sukhaṃ somanassaṃ, ayaṃ rūpānaṃ assādo. Yaṃ rūpā aniccā dukkhā vipariṇāmadhammā, ayaṃ rūpānaṃ ādīnavo. Yo rūpesu chandarāgavinayo chandarāgapahānaṃ, idaṃ rūpānaṃ nissaraṇaṃ. Yaṃ sadde paṭicca uppajjati sukhaṃ somanassaṃ, ayaṃ saddānaṃ assādo. Yaṃ saddā aniccā dukkhā vipariṇāmadhammā, ayaṃ saddānaṃ ādīnavo. Yo saddesu chandarāgavinayo chandarāgapahānaṃ, idaṃ saddānaṃ nissaraṇaṃ. Yaṃ gandhe paṭicca uppajjati sukhaṃ somanassaṃ, ayaṃ gandhānaṃ assādo. Yaṃ gandhā aniccā dukkhā vipariṇāmadhammā, ayaṃ gandhānaṃ ādīnavo. Yo gandhesu chandarāgavinayo chandarāgapahānaṃ, idaṃ gandhānaṃ nissaraṇaṃ. Yaṃ rase paṭicca uppajjati sukhaṃ somanassaṃ, ayaṃ rasānaṃ assādo. Yaṃ rasā aniccā dukkhā vipariṇāmadhammā, ayaṃ rasānaṃ ādīnavo. Yo rasesu chandarāgavinayo chandarāgapahānaṃ, idaṃ rasānaṃ nissaraṇaṃ. Yaṃ phoṭṭhabbe paṭicca uppajjati sukhaṃ somanassaṃ, ayaṃ phoṭṭhabbānaṃ assādo. Yaṃ phoṭṭhabbā aniccā dukkhā vipariṇāmadhammā, ayaṃ phoṭṭhabbānaṃ ādīnavo. Yo phoṭṭhabbesu chandarāgavinayo chandarāgapahānaṃ, idaṃ phoṭṭhabbānaṃ nissaraṇaṃ. Yaṃ dhamme paṭicca uppajjati sukhaṃ somanassaṃ, ayaṃ dhammānaṃ assādo. Yaṃ dhammā aniccā dukkhā vipariṇāmadhammā, ayaṃ dhammānaṃ ādīnavo. Yo dhammesu chandarāgavinayo chandarāgapahānaṃ, idaṃ dhammānaṃ nissaraṇanti. Yāvakīvañcāhaṃ bhikkhave imesaṃ channaṃ bāhirānaṃ āyatanānaṃ evaṃ assādañca assādato ādīnavañca ādīnavato nissaraṇañca nissaraṇato yathābhūtaṃ na bhaññasiṃ, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sasamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Yato ca khvāhaṃ bhikkhave imesaṃ channaṃ bāhirānaṃ āyatanānaṃ evaṃ assādañca assādato ādīnavañca ādīnavato Nissaraṇañca nissaraṇato yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Dutiyaṃ